Street food vendors atum Greater Diphu Bazar Committee alam ardi pipedet. Rongnihangtu lapen Rongsamphi kacheleng adolong lapen ke kacheleng atovar keklem ingtonkok ajok hadak arat atum kesung nang. One day training program for 100 episode implementation of Pradhan Mantri Mann Ki Baat alam chingvai chingsai ajaimek kapaman pon. Neli birta thanbang Sondrosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Street food vendors atum Greater Diphu Bazar Committee alam ardi pipedet. Greater Diphu Bazar Committee atum kedamtang penang an arni aphrang pen Diphu ahithi lapen adung are along street food vendors atum aphan aphu adip lapen ari ahom kachikupji aphan pachinilo. Bonta laso alam asap ta ardi kipiponpedet alam theklongsi penang an arat atum aning kangsamse alam nangklanglo. Laso ajok ko-an ahok ma pu kapatini dam ahut pherangke atum amek angden amatsi laso asai thekdam longlo. Ajahok street food vendors atum la-ansi aning kangtang, pherangke atum karju kopi koson pensi hukum karjujedetlo pu ahut anta akechokche alam chikubirdundesi lamthe kaprek kaprek pensi kachepajokji alam ningje thurong. Lasi lason atum aphan Greater Diphu Bazar Committee pen langdingji puke rat atum aning mathathe. Kali le pute rat atum damdedetsi mo aphi street food vendors atum amena ari cheparpulok pen anparke keme chetheklongledetji puta rat kapasimo alam arjulong. পানী ল'ব সোমাইছো না, তেতিয়া খুলি ৰাখিছো। নহয়, এইটো পকেটত থ'বৰ কাৰণে দিয়া নাই না। ঠিক আছে। হা? কিয় ল'ব নাই? কেতিয়াৰ পৰা লগাব? নাই, এতিয়া মানুহৰ হেল্থৰ কাৰণে কি আপোনালোকৰ নাই। সময় চিন্তা নাই নেকি? নাই, আমি লগাই আছো, মানে এতিয়া পানী এতিয়া ল'ব লগালে সোমাইছো। হ'ব নেকি কওকচোন? নাই, এতিয়া জাষ্ট আপুনি খুলিছো। এতিয়াও ভালকে লগোৱা নাই। প্ৰপাৰলি লগাওক। আপোনালোকে এটা বস্তু এটা আপোনালোকক অফিচিয়েলি অৰ্ডাৰ দিছে, আপোনালোকে সেইটো নামানে কেলে? নাই, ফ'ল' নকৰে কেলে? নাই, মানে লগাই আছো, মানে এতিয়া ইয়াতে পানী সোমাব গৈছো, তেতিয়া মানে আপুনি খুলিছিলো, অলপ গৰম লাগিছিলে নাই, পানী সোমাব কাৰণে খুলিছো। আপুনি এতিয়া ইউজ কৰিব regular? Hand gloves ক'ত? আছে। হেণ্ড গ্লভছ কিয় লোৱা নাই? মানুহৰ হাতৰ পৰাই বেমাৰ হয়, আপুনি জানেনে? হেণ্ড গ্লভ বিচাৰি আছো। বিচৰা নাই। মানুহৰ হাতৰ পৰাই বেমাৰ হয়, হয়নে? মানুহৰ কি, ৰাইজৰ হেল্থটো আপোনালোকৰ কাৰণে কি কোনো মূল্যৱান নাই নেকি? মূল্য নাই নেকি? হা? কওকচোন। হাতৰ পৰাই চব বেমাৰ হয় দাদা। হা? এইটো খোৱা বস্তু হয়। বহুত মানুহ মৰিছে, হস্পিটেলত গৈছে, হা? আপোনালোকে কি মূল্য নাভাবে নেকি? নিদিয়ে নেকি? মানুহৰ লাইফটো কি? নাই, আমি লগাই আছো মানে এতিয়া। লগাইছো মানে কেতিয়া আপোনালোকে লগাইছে? লগাইছো ক'লে নহ'বতো। আপোনালোকক অৰ্ডাৰ দিয়া হৈছে, কেতিয়াবাৰ পৰা অৰ্ডাৰ দিলে, কিন্তু আপোনালোকে কিয় ফ'ল' আপ নকৰে? এতিয়া লগালে নহ'ব নহয়। অ, আমি আহিছে কাৰণে লগাইছে? অ। নাই, নাই, আমি লগাই আছো, মানে জাষ্ট কেতিয়া পানী ভৰিবৰ কাৰণে ভিতৰত গৈছো, তেতিয়া খুলিছো। আমি যোৱাৰ পিছত আকৌ আপুনি নাই, খুলি দিব। পেলাই দিব ন? নাই, এনেকে নহয়। এইটো বিষয়ত মানে ঠিকে আছে, লগাই আছে। নহয়, আপুনি যে এইটো যে আপুনি অফেন্স কৰিছে দেই, এইটো অপৰাধ হয়। হয়, হয়। গম পাইছেনে? হয়। এইটো আপোনাৰ অপৰাধ হয়। এইটো কাৰণে আপুনি কি নিজকে আপুনি দোষী বুলি ভাবে নে নাভাবে? হয়, দোষী। হা? দোষী। আপুনি ৰেছপনচিবল হয় নহয়? হয়, ৰেছপনচিবল। হা? আপোনাৰ এই খাদ্য খাই পেলাই মানুহ যে হস্পিটেল যাব, তাৰ কাৰণে কোনে ৰেছপনচিবল হয় কওকচোন? যদি ভগৱান নকৰক, হা, যদি হস্পিটেলত ভৰ্তি হ'ব লগা হয়, তেতিয়া কোনে ৰেছপনচিবল হ'ব? আপুনি দায়িত্ব ল'বনে? কওক, হা? কওক, তাৰ কাৰণে ৰেছপনচিবল কোন হ'ব? আপোনালোকক যিবিলাক বস্তু, দাদা, আপোনালোকক যিবিলাক বস্তু লগাব দিছে, আপোনালোকে নলগায়, ৰেছপনচিবল কোন হয় কওকচোন? ছাৰ, আমিতো কণ্টিনিউ লগাই আছো, মানে গৰম কাৰণে। নাই, দেখা নাই, এতিয়া লগোৱা দেখা নাই। ঠিক আছে, লগাই আছো, চবেই লগাই আছে, মানে মই নহয়, গম পাইছো, আপুনি কৈছে লগাইছে বুলি কৈছে, কিন্তু আমিতো দেখা নাই না লগাইছে বুলি। হয়, এইটো হয়। কিন্তু বস্তুবিলাক আপোনালোকে কিয় ফ'ল' নকৰে? ফ'ল' কৰি আছো, এতিয়া আমাৰ তাতে আছে, কেপ চেপ চব আছে। তে আপুনি নিজকে দোষী বুলি মানে? অ, মানে। ভাবে? তে কি ক'ব আপুনি? নিজকে আপুনি দোষী বুলি মানে? দুখীয়া, দুখীয়া। হা? নেক্সট টাইম পৰা ইউজ কৰিম। ঠিক আছে, ঠিক আছে, ঠিক আছে, thank you. Next time মানে আজিৰ পৰাই চাব পাব লাগে। অ, এতিয়া অলপ পিছতে মই লগাই ল'ম আৰু। দেই? অ, ঠিক আছে। ঠিক আছে। নাই, এইটো ভাইটোৰ কাৰণে পঠাইছো লগাবৰ কাৰণে। কেতিয়া লগাইছে? আপুনি ভাইটোক পঠাইছে, ককাই পঠাইছে ক'লে, অৰ্ডাৰটো কেতিয়াৰ পৰা দিলে? আপুনি জানে নাজানে? আপুনি লগোৱা নাই কিয়? আপুনি এনেকাই বেচি আছে না বস্তুবিলাক, সদায় দেখি আছে। হা? কেতিয়া লগাব আপুনি? মানুহ হেল্থটো আপোনালোকে কি মূল্য নাই নেকি? পঠাইছো আনিব কাৰণে। কেতিয়া লগাব, কেতিয়া নিব, কেতিয়া আহিব, এইটো ক'লে নহ'বতো। আপোনালোকে ৰেডি থাকিব লাগে। না, ৰাতিপুৱা লগাইছিলোঁ। এটা হেণ্ড গ্লভছ দাম কিমান? একটা কেপ দাম কিমান? কিমান? তো আপোনালোকে কেলে নলগায়? মানুহৰ কি মূল্য নাই নেকি? হা? তেতিয়াহ'লে আপোনালোকৰ কাৰণে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা অৰ্ডাৰ দিছে, অফিচৰ পৰা অৰ্ডাৰ দিছে। হা? তো কেলে ফ'ল' কৰা নাই? কেলে ফ'ল' কৰা নাই? কি ৰেছপনচিবল কোন হয়? মানুহ মৰিলে, মানুহ হস্পিটেল যাব, বেমাৰ হ'ব, কোন ৰেছপনচিবল হ'ব? কোনে হ'ব? এতিয়া আনিব পৰা নাই। ৰেছপনচিবল কোন হ'ব? কোনে হ'ব? কওকচোন। হা? কি আৱাজ নাই, মুখৰ মাত নাই? ডাঙৰকৈ কওক, কোন হ'ব ৰেছপনচিবল? কোনে হ'ব? ভুলটো হৈছে আৰু। ভুল স্বীকাৰ কৰিছে? লগাব? লগাই। নেক্সট টাইম পাব নেক্সট টাইম লাগে। এতিয়াৰ পৰা লগা, এতিয়াৰ পৰা লগা, এতিয়াৰ পৰা লগা। হেণ্ড গ্লভছ আৰু Cape. Karbi Anglong Manja pen Momita Timungpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Rongnihangtu lapen Rongsamphi kacheleng adolong lapen ke kacheleng atovar keklem ingtonkok ajok hadak arat atum kesung nang. Lasonsi pherangke atum kahumri dam ahut dolong lapen tovar anparta dolong kekim pon toi ke chuning kedamtang ningkan 2022 aningkan Chiti achiklo penlo. Labangso scheme lake Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana mate thihek pen PMGSY scheme amen pen Subhas Holar 4,44,265 atangka pen contract cho-enlo. Bonsitame alangli ke keklem ingtonkoksi kepatangji aphan matha damdedetsi amena jongjong ale aphansi chematha vonglo pusi, unthi dam memelo pusi rong arat atum pen lamthe chepaklangpon. Pinpur me labangso atovar lake kacheleng arat armung dovek lapen ke la-an jota kalisi school college kedun a-osomar atum sitame do-o. Lasi jongsi labangso atovar non amat le patang ponpe pulotangte rat atum non barla apor arve nangkelelo tangte phere meme anpinpo, atheke dolong arairai pusitame JCB pen pasur plinplin detlo. Non abangke contract kacho-en abang mate Subhas Holar abangke patang ponpedetlo. Lasi lason pulotangte munthi dam memelo. Bang akhei atum Karbi Anglong arlo contract nangcho-en pen patangtedet titi abangke Karbi akhei aphan langphlot asonsi matha dam memelo puta hadak arat atum pen lamthe chepaklangpon. Lasi ke-ongdung arat atum pherangke athengno nangchethandun ateng ke non amat prapjin pen nangpatangpi asonte meparji lapen kedam kevang sitame kesung katora sitame jokponpo pusi rat atum pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. Ladak dolong kaheno pen ana jirdinglo pusi pu. Anke nanglitum laso tovar dam bom bom, laso tovar kaheno pen nanglitum kan. Lo ke arjudingpiklo. Tar mane aphrang abangke nelitum la thengpi adelong si kedo. Thengpi adelong do ahut lake chela tik bomlo. Aphi thengpi adelong do heno ikdak pen ama aphi nelitum la rong pupu chirungsi chek si kebusi lake chela. Acha. Chek busi chelatlo, kelanlo, dak neli hem osomar atum dak cycle pen dak keklo dolo, langroi along gari pen keklo lason lo dolo. Amatsi non abangke hala pen halaso adelong chek avedetlo, aphi ke chek pumni pumthom det ke, kedon pen pu chela to dolo. Laso aphi abangke la non la ingchin adelong nangsonar pilo, amatsi nelitum school kachela ya tumi joike joivan ason lo. Aphi sitame labangke temporary pusi hosor pu. Non abang la adelong akethe muchot semarji pusi pu. Lapuson karjulong pen nelitum kadokave pu kedo arat atum an ning arong bhonglo. Ya la klempo pulo. Amatsi klem ta sako kecheng chenglo, non nangtum ta theklongpo ladak. Lasi la kecheng pu nangcheng chot amat non la nelitum ap la temporary kachelaji atovar ajitu kachela do non akung anta la machine pen JCB pen nanghut irlaplo, ke non ke botor ke barikha ke nanglepo. Ke barikha nanglelo te non achi ovet nero pilo laso atovar ke. Si non nelitum dak kachela la, especially students pen la gari motor pen kachelaji abang kanglit kaslip pen punat keklo chokji angring abang thio. Apotsi non la keklem kedam atum abang jongsi prapjin pen nangklempi asonte nelitum. 7 দিন হৈছে। 6-7 দিন। কি কাম কৰে আপুনি ইয়াতে? কি পদত আছে মানে? এই মেচিনবিলাক চোৱাৰ কাৰণে আহিছিলোঁ। আপুনি মিস্ত্ৰী হিচাপ কৰে কি ক'বলৈ বিচাৰিছে ৰাস্তাত? কামটো হ'ব লাগে মানে, সেইটো। এই যি গাঁওখনৰ ব্ৰিজ, এই ব্ৰিজখনৰ আমি কিছুমান আসোঁৱা অসুবিধা, কিছুমান অভিযোগ আমি পাই আহিছিলোঁ ব্ৰিজখনৰ সংক্ৰান্তত। যিহেতুকে এই ব্ৰিজখন ইতিমধ্যে এলটমেণ্ট হৈছে কোনোবা এগৰাকী ঠিকাদাৰৰ নামত, নহয় জানো? এই ব্ৰিজখন আজি পৰ্যন্ত কোনো কাম প্ৰগ্ৰেছ একো আগবঢ়া নাই, কি ক'ব বিচাৰে? তেওঁলোকে কৰিম বুলি কৈ আছে, কিন্তু বৰ্তমান প্ৰায় ৰেডি হৈছে আৰু তেওঁলোককো টাইম বাউণ্ড দিয়া হৈছে, 1 বছৰৰ ভিতৰত আফটাৰ এলটমেণ্ট 1 বছৰ কমপ্লিট কৰিব লাগে। কমপ্লিট কৰা নকৰা পিছৰ কথা, কিন্তু টাইম বাউণ্ডটো হ'ল 1 বছৰ। এই গোটেই PMG sir project তেওঁলোকৰ স্কিমটো হয়। স্কিমটোৰ নামটো কি? প্ৰধানমন্ত্ৰী গ্ৰাম সড়ক যোজনা। হয়। এইটো এলট কেতিয়া হৈছিলে? ছেপ্টেম্বৰ, লাষ্ট ছেপ্টেম্বৰ। মানে যোৱা বছৰ ছেপ্টেম্বৰ মাহত। কোন ঠিকাদাৰজনৰ নামটো কি? কোনে পাইছিলে এলটমেণ্ট? সুভাষ হালদাৰ। সুভাষ হালদাৰ। সুভাষ হালদাৰ, হালদাৰ। এতিয়া আপোনালোকৰ বিভাগীয় হিচাপে, আপুনি এগৰাকী বিভাগীয় বিষয়া, আপোনাৰ ফালৰ পৰা আমি জানিব বিচাৰিম যে বিভাগীয় হিচাপে ইয়াৰ কামৰ প্ৰগ্ৰেছৰ ক্ষেত্ৰত আপোনালোকে কেনেকুৱা ধৰণৰ আগবাঢ়িছে? আমি তেওঁলোকক প্ৰেছাৰ দি আছোঁ, এই বাৰিষা ছিজন অহাৰ আগতে যাতে কামটো কমপ্লিট হয়। কিমান দূৰ আপুনি আশা কৰে যে বাৰিষা ছিজনৰ আগত, মোৰ আশা বাৰিষা ছিজন আৰম্ভ হৈ গ'ল। অ, হৈ গ'ল, কিন্তু হ'লেও তেওঁলোকৰ কামৰ মানে নমুনা ঠিকে আছে, কণ্ট্ৰেক্টৰৰ মানে গাফিলতি নাই কিন্তু কামত। সেইকাৰণে মোৰ আশা আৰু within target complete কৰিব লাগে, ইমানেই। আৰু যাতে ৰাইজে অসুবিধা নাপায় আৰু। এই যিটো আপুনি স্কিমটোৰ কথা ক'লে, PMGSY। GSY, প্ৰধানমন্ত্ৰী গ্ৰাম সড়ক যোজনা। যোজনা। এমাউণ্টটো কিমান? এইটো 4 কোটি কিমান হয় দেই? 4.12 নে কিমান? 5 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা, with including bridge. Including. Karbi Anglong Diphu pen Pradip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. One day training program for 100 episode implementation of Pradhan Mantri Mann Ki Baat alam chingvai chingsai ajaimek kapaman pon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Deithor Moniram Langne Auditorium Hall along one day training program of 100 episode implementation Pradhan Mantri Mann Ki Baat program kedeng pon. Duarbagori Bharatiya Janata Party mate BJP Mondol amephu Sonaram Singnar pensi bangso amei chari pon. Lasonsi one day training program kedeng pon along alohi aman pen kachetongdun lake EM Madhuram Lekthe, Nilip Development Block a Chairman Sanjoy Teron, Duarbagori VDC a Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Municipal Board a Chairman Mongol Sing Terang, Duarbagori BJP Mohila Morcha amephi Kache Singnarpi pen chenglok Bharatiya Janata Party along klembangphu bangphi atum penang an atum chetongdun. Jasemet labangso program kedeng pon lake Jangmipo chiklo niphai 30 arni mate pini porphai 11 ra minute 30 apor pen 100 episode implementation Pradhan Mantri Mann Ki Baat program kedeng ponji aphansi Duarbagori constituency angkangpi Bharatiya Janata Party a leadership atum aphan lamthe kipi pon. Lasonsi Jangmipo chiklo niphai 30 mate pini arni Pradhan Mantri Mann Ki Baat program radio pen karju ponji aphansi one day training program kedeng pon. Lapen ke Jangmipo chiklo niphai 30 mate pini arni ke bang 100 amonit chetongdun vek nangji puta mei along chethan pon. Labangso Pradhan Mantri Mann Ki Baat radio karjuji mate kerot ponji lake a polling tinta pini arni ke program deng pon vek nangji pusi rat amei along EM Madhuram Lekthe ahin pen lamthe pachini pon. Aro pini nelitum Bharatiya Janata Party ahin pen to State Committee lapen District Committee kapinkhat ateng pen pini amondol tin mate ahomosti tin anon tarik 30 itum pirthe along nongnam chethang klong mate jakong kethenei a leaders lo mate ilitum kachinghonnei Indian Prime Minister Modi ji alangli Mann Ki Baat la non kevangji tarik 30 April achiklo labang ke 100 episode pulo, la 100 episode ilitum a PS tin mate ahavar tin ta kopusonsi rat atum kelangdun thekji ma lahai aputhak lapu nelitum ta party ahin pen ta ilitum chingvai chingsai pado ponlo. Te la Narendra Modi ji itum Mann Ki Baat ladak abang ke nelitum politically, ladak ke kunu pointe politically involve apo. Alangli party alam tinggi pon. Alangli ke India along mate ilitum Bharat angkang alangli Kopipisi keklem kedam ma, ta India a-citizen atum aphan, mate India jitu a-public atum aphan alangli keklem kedam akam laso atum aphan ke si, laso laso program ke keklem. 2014 October arni achiklo 14 achiklo si alangli Prime Minister nangmandet pen labangso Mann Ki Baat nang, lasi non an abang ke 100 rupees an ke. Lasi nelitum pini a-PS tin maiphu lapen ke dak Mondol Committee kethe keding atum, anparke VDC chairman lapen town municipal atum kadokave nelitum chingvai chingsai lo. Lasi la non kevangji tarik 21 abang ke nelitum a-PS tin nelitum bang pharo isi isi a-dekom nai sitame labangso Mann Ki Baat pachetong ponji aphan nelitum bor-i ponlo. Lapen ke neli choningri kangtung lahenlo, dak Duarbagori ahavar mate ahomosti along je a-PS tin along sitame akhei kaprek kaprek ta do, adhorom kaprek kaprek do, lapen a-party sitame kaprek kaprek do. Lasi nelitum kachiningri pon abang ke lalo, la non jitu tarik 30 April chiklo halaso arni abang ke nelitum politically a-program kali kali. Athe Prime Minister ke lake nelitum BJP a-Prime Minister lapuson kali. Angkang India along amatsi lake Prime Minister lo. Lapen ke hadak party alam heta neli thanlo, party alam ke ningje ponte. Det aputhak alamsi kaiketa alangli ningje pon. Lapen isi ning karong meme alam abang ke lalo. Ilitum dak Sikari Tisso, inut alangli tokbang lo, writers lo. Alangli isi America adet along sitame alangli inut nong awardee lo, award kelong abang pu lo. Alangliphan tame la non, itum la 30 episode along abang ke, itum Karbi Anglong atum pudam lo pulote, itum ning arong meme alam lo, la non tarik 30 April achiklo abang ke, labangso Sikari Tisso aphan sitame Mann Ki Baat program along itum thek ponlo. Narendra Modi ji mate Prime Minister alangli pensi chihut chihut padi ko. Ila tame ilitum thek ponlo ko. Lahelo itum Karbi akhei atum tame isi ning arong meme alam lo. Silang. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini Prime Time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.